Hepa, kahung tauve, thil kahin chohpeh uve. Ipi thil ham, kipah sa, kei di pentah thil nan choh, kakipah val jeng e. Na thil choh chu hin ladoh uveu te. Hepa, nang di sangkhol kachohpeh nadei hinam? Hepa, ken nang di kengkoh khat kahin chohpeh nadei hinam? Asa hoi thei val jeng, kadei hidam. Ahivanga kakipana chamkim ji lou chu. Ne. Nouten in thil khat khat eichohpeh tan, nang ipi nahin chohpeh em? Ole, thil chalou a in nahung lut kit ham? Thil neichohpeh lou a hile, in nalut thei lou ti chu kahet ta. Ipi ham nachoh? Pa, nang di ram. Sabas! Chapa hi, tabang hi kahol hi chu, tabang hi. Cha kihol ahi chu. Kachapa dihtah tuni a kiphong ta chu. Nangni hin ipi nabol na ham? Napa lunglam nahet hon lou ham? Tua nanaovin ram ahin choi hi namu hon am? Kivet hon ta. Hiche hi chu chapa dihtah kiti chu. Pa lunglam hol kiti chu ama ahi chu. Hung ta boi. Tuni kho a hi nahet diu khat chu ama tabang hi chapa pha kanei hi. Mi vangpha tah kahi chu me. Tua hi ka, nang hi chala pa lunglam helou. Pat ta. Insung nahung lut thei lou di chu iham, napa lunglam nahelou lai ham? Tulai chapa dihtah nei hi kikhat hita chu. Nahet uvam, kikhat hita chu.